Poilano joto channel na hambai ang tabo ani bumung kha Dhan Kalai jompoi jalani men hingke ang tabo press of haimani ani mungtui onek viral ongkha samung tomung roni ongkhana actually men hingke jolimani karon noi ang je Michael songno borong ni viral ono nugui joli oisi borok masa bai kok salaimasi borok ano viral khlairo viral khaimani na hai borok ano kusta netaro ano joli jangna kuno phanong na aboni karonoi no hoisoi ke borok viral khlairo engke ang song ang to just maharajana khabai khubai na hamjagi bu tong ang tabajra te himai bu tong tam no jani joleba no ba haiba khaika kuno sabai maliya muktri bu maliya kuno maliya oi tongkha engke sabo jane nangjagai tongkha engke actually main fact jolimani karon kha Michael ongkha kaisa borok IPF tio tongpuro Tipra mothani nok hok songnai Michael number 1 tai boni norok audio footage bu nogano o channel je kuno channel no pura nongnai boni photo nongnai bepang nongnai norok naidita ani de saya boni de saya o audio footage no nogoi siang belai tension nongnai ko kaisa satano ani aro viral ongkhana asuk bai to ang ordinary borok no to borok khaine ni ko gya karon Michael ongkhana hani bo Tipra mothawo uskang si phai asuk bai si tabo hoirani bu khaijau ka Michael bo erom je borok nai di norok video footage nongnai boni tamo nongnai bono ba sabo jane pot ba asuk tabo gang khana ka high rank result nai kusta netaro ba bono teijagai ketei thailik teijang ma haida teijang jagai ba pot barikha actually bo hai Michael no pot rikha ke tai bu Tipra sini Tipra motha ba tam janong ang pala maliya rikha ang ba ordinary borok ba tamo khainai tamo khaya sai manjaya hai pan Michael ongkha ekdom gundar boro phaibo ama haino naidi boni je samung sanai 25 lakh sano bonna 35 lakh sano naidi nai pai jotono sadi ani je viral ong mane Michael ne tini bisi bak tongkha Michael ongkha boni proof soho ang ri wano bo wanjinano je rang sanmani jemon diling khaimen pura proof soho nai ang riwoi sasi boni kuno action na jagi ang kabo to patini bepar ano normal borong na ba bahika khaika amo wangani cinta kaisa tai borong ro botong na help khaine actually Michael sono to prai ekmas ongya khona phaiman abrong is important oi tong hongke bahika online nai di jotono je sung maharaja no thanchani mare o hamjang mane moda ani ba ongsi amo wang kaisa dukhu ongkha dukhu mane hai je borong no ang tras khai o borok si ama hai khayu hongka ba ang belai dukhu no Michael no je bahai ke ba pot relay connect high rank rok ba ang kuno pala maliyata engka jodino viral khaine rok bo babi do khaika na hoi haine mistake do ongjaka ang borok no je nakar sano tai kaisa kok engke hai 3-4 jona je leader nei je songjang nai rok na hoi borok sak do songoi naka amlang sai malaya bono katang sai malaya bo BJP dongkha Tipra motha dongkha na hoi IPF ti dongkha bono tang sai malaya no somoyo kato yang diliwon nogo parawo khabano IPF ti robai tongo boni bang kaisa viral khlai purungan mana viral ya je true fact je paran boro kok samani amo wang khairi wana songai siang ba bono malaya je digi nokbar siba eng do boba sibi tong jaka hai ka ba phaina ka ba kaham ka phaidi phaiye bai hai kano nokjagai tongdi politics highwaisa ka tamo ka to sini bagai je maharajani bagai onek
जों खाप sak tharai bakha thai rewoi himani ama haikani himteng bobo kaham keno जों bono kaham kano yang welcome rewo haiteng jodi sano suspend kaipan ang haipano sini maharaja ni bagi kang jan parane rewoi no himnai boyano je sapa hamteng nang karipa hamteng tongipa hamteng thai nangka thai berenai phan nangka phan berenai sini maharaja ni bagi maharaja bo okong no sina ang sabo bobo siteng je ang aro indirect babe kok samao siteng tai koyeng masa ge je hamnai bo haino bono bangani dara haikano nuko ageni je dara haikano nuko bo sang bai tam jane koro bo saya nugui phano hai hoibo hinya abo ang onek cinta karon ang bo becharai phangchino los kano tong borok siani egenso khaimaro kang belai dukhu nangkha asuk bumung kai tang kok sarak leya je okra sakra no ba bo sak bo saiman mansiteng ta je bu payong ta bo sisi sono tong bo naiteng ang batamo kuni pusobo kerai pusobo naya pusobo hamjaya boi hai dan khai deka khayu boi hai phaigra deka phayu ani batamo operad ba ongka segjara teiba ambagi nangomo press meet khayu je bisar khaine kereng ba khayei yang Michael in the sayang kha ani